retire de ella para abrir la válvula, colóquela cubriendo la nariz y la boca y respire normalmente. Pase el elástico por detrás de la cabeza y ajustela tirando de ambos extremos. Las personas que viajan con niños deben colocarse la máscara antes de asistirlos. The cabin will pressure, case pasada and mass of pressure. Oxygen mask drop in front of you. Choose up and take one mask. Pull it to open the valve. Place your nose mask face normally. Second mask your face with elastic band. If cabin is a child, put your mask first before riding and assist. Para mayor información sugerimos observar la pastilla de seguridad que se encuentra ubicada en el bolsillo frente a su asiento. Gracias. For further information, we suggest that you observe the safety instructions prior to getting seatbelt in front of you. Thank you. Tripulación de cabina, ocupar sus puestos para el despegue, gracias.